Amor De Verano, Q Rompió, mi Corazón apareció en mi vida como un rayo de sol, en un verano que nunca olvidar, sus ojos guardaban secretos que podrían romper mi corazón o salvarlo. Este verano, aprendí que el amor puede ser tan efímero como el viento, pero dejar cicatrices que duran para siempre. El encuentro. El sol de julio cae con fuerza sobre la playa de un pequeño pueblo costero, donde el olor a sal y algas se mezclaba con la brisa caliente del mar. Sofía caminaba descalza, dejando que la arena se hundiera entre sus dedos. Cada paso era una mezcla de nostalgia y libertad. Hacia icos que no sencha la tranquilidad que solo el mar podía dar. Sus ojos verdes seguían el horizonte, donde el cielo y el agua parecen fundirse en un azul imposible. Mientras su mente repasaba veranos pasados, amores fugaces y promesas que nunca se cumplieron. De repente, una carcajada rompió la monotonía del viento. Sofía se giró y vio a un joven apoyado en una sombrilla de colores, con los pantalones remangados y una sonrisa que parecía iluminar la playa Nora. Sus ojos oscuros brillaban con picardía. Y algo en su presencia hizo que el corazón de Sofía latiera serpido, aunque no lo conociera. Perdón, dio él, levantando las manos con gesto complice. No quería asestart, solo mi tide mi tabla de surf. Sofía soltó una risa nerviosa y se acercó, intrigada. Bueno, eso explicaría tu dramática entrada, respondió, intratando no mirar directamente a sus ojos aunque le resultaba imposible. Soy Sofía Letters. Alejandro contestó él, extendiendo la mano con confianza. Y creo que este verano, promete. Hubo un momento de silencio apenas roto por el sonido de las olas. Y Sofía sintió una chispa que recorrió todo su cuerpo. No sabía quién era ese chico ni por qué su corazón parecía reconocerlo, pero de pronto, el verano dejó de ser simplemente calor y sol. Se convirtió en algo nuevo, algo que podría cambiarlo todo. Esa tarde caminaban por la playa hablando de cosas triviales, los sabores de los helados, los colores de los atardeceres, la música que cada uno escuchaba. Alejandro tenía un humor que contrastaba con la timidez de Sofía, y con cada broma, con cada mirada robada el mundo parecía desvanecerse a su alrededor. Nunca había visto a alguien reír, asidió Alejandra mientras la miraba de perfil. Con el cabello iluminado por los últimos rayos de sol, es contagioso. Sofía sintió un calor en el pecho y apartó la mirada. No estaba acostumbrada a que alguien la mirara así como si pudiera ver dentro de ella. Tú también tienes algo extraño, respondió, juguetindo con un mechón de su cabello, algo que no so, que hace, que quiera escucharte hablar todo el día. Letters, el sonrió, y la tomó suavemente de la mano, un gesto que hizo que Sofía se estremeciera. No necesitaban palabras. La conexión era inmediata, intensa, como si el universo hubiera conspirado para que se encontraran en ese instante perfecto. Cuando la noche llegó, el pueblo se iluminó con luces cálidas que reflejaban en las olas. Los barcos flotaban tranquilos en el puerto, y la brisa marina traía consigo un aroma a sal y a flores nocturnas. Alejandro y Sofía se sentaron en un viejo mule de madera, los pies colgando sobre el agua. ¿Alguna vez has sentido que todo cambia en un solo instante? Preguntó Alejandro mirando el reflejo de la luna en el mar. Se respondió Sofía sin apartar la mirada del agua. Hoy siento eso mismo. Alejandro tomó un profundo respiro y sonrió, pero ses otros mostraban algo es un secreto, un dolor escondido detrás de esa sonrisa. Sofía no podía imaginarlo, pero había algo en el que prometía un verano que la marcaría para siempre. Antes de separarse esa noche, Alejandro le su mañana será
otro, y creo que, deberíamos explorarlo, junto Sofía, Asinthio, con el corazón, latiendo, a mil por hora. Camino de regreso, a su casa con una sensación extraña, de emoción, de miedo, de algo, que no podía definir. Por primera vez en ecos, se permitió, y mientras las olas rompían suavemente contra la arena, Sofía supo que, este verano, no sería como las demás. Este verano, su corazón estaba, a punto de cambiar, para siempre, la promesa. El sol de la mañana seguía siendo cálido, pero una brisa marina más fresca anunciaba que el verano no duraría para siempre. Sofía se levantó temprano y, como por instinto, camino hacia la playa. Ali estaba Alejandro apoyado contra la tabla de surf, con el cabello húmedo y el brillo de la aventura en los ojos. Buenos días, durmiendo. Kinscumi, dejarías tomar todo el sol sin compañía. Sofía rió, sintiendo como la ligereza de su risa se mezclaba con el olor a sal y espuma del mar. No podía perderme otro dac contigo contesto, diondo, quizás dedos tocaron los diel mientras, como juntos hacia el mule, esdal. Pueblo celebraba, una feria de verano. Luces de colores colgaban, de los puestos de comida, la música sonaba, por todos lados, y las niñas corrían, entre risas, y gritos Sofía y Alejandro, se sumergieron en la multitud, rindo mientras, comían helados, y compartían secretos. Cada mirada era un recordatorio de que algo, más grande los estaba uniendo. Nunca has pensado en lo que pasaría si Alejandro comenzó su tono más serio ahora. Si el verano terminara y tuviéramos que separarnos, Sofía sintió un escalofrío recorrer su espalda, pero no dio nada. Sabía que había algo en su tono, algo que él no quería revelar del todo. La tarde avanzó y el cielo empezó a cubrirse de nubes oscuras. Una tormenta repentina obligó a la pareja a buscar refugio. Alejandro tomó la mano de Sofía y corrieron hasta un faro abandonado que se alzaba solitario en la playa. La lluvia comenzó a golpear los cristales rotos y el viento silbaba a través de los agujeros de la estructura. Dentro el mundo parecía detenerse. Se miraron, empapados, y, temblando, pero con sonrisas que desafiaban la tormenta. Alejandro extendió su abrigo sobre los hombros de Sofía letters, no debería haber traído aquí, susurró su voz cargada de algo que Sofía no entendía del todo, pero necesitaba que vinieras conmigo. Porcho, preguntó ella, con el corazón latiendo demasiado rápido. Esto es perfecto. Él la tomó por la cintura y la acercó tan cerca que podían sentar el calor del otro a través del agua que los empapaba. Perfecto sib, pero también frágil. Esos ojos buscaban los de Sofía, cargados de emoción y de miedo invisible. Hey cosas que no puedo decir, todavía letters, cosas que podrían cambiarlo todo. Sofía no podía apartar la mirada, algo en su tono, en esa mezcla de intensidad y vulnerabilidad la hacía confiar en el pesar de no saber nada. Por primera vez, se permitió dejar que alguien entrara en su mundo sin miedo. La tormenta continuó golpeando el faro mientras ellos se abrazaban, diciendo que los minutos pasaron sin necesidad de palabras. Cada segundo era un recordatorio de que el verano podía ser hermoso y doloroso al mismo tiempo. Prometim algo, dio Alejandro de repente, apretando apenas el rostro para mirarla. Prometim que no importa lo que pase, siempre recordarás este verano como algo que valo la pena. Sofía asintió con una lágrima que se mezclaba con la lluvia en su melula. Cuando la lluvia comenzó a disminuir y los rayos de sol rompieron entre las nubes, se centraron en los escalones del faro, compartiendo silencio y miradas. Hey bien,
Hecho una promesa que parece sencilla, pero en realidad estaba cargada de peso, una promesa de recuerdos, de amor, de un corazón que comenzaba a latir, MC rápido por primera vez en mucho tiempo, antes de que la noche quiera, por completo, Alejandro escribió algo en un pequeño, Sofía, quien te juego, Sofía, sin decir palabra, era solo una frase. No puedo quedarme para siempre pero mientras, este aquí quiero que sepas. Que eres todo, lo que este verano ha significado para mí, Sofía lo leo, y su corazón, se tenso, mezclando emoción, y miedo, sabía que algo, en él estaba, roto, algo que él, no podía compartir, pero, también sabía que, poro, en verano entero, ses corazones, habían encontrado un lugar don ser libres, mientras caminabande regreso a sus casas bajo el cielo tenido de naranja y purpura. Sofía comprendo algo que no había sentido antes, algunas promesas no estaban hechas para durar pero podían cambiar para siempre, y este verano, su corazón ya estaba marcado, el secreto, el verano, seguía su curso, pero la luz dorada de la mañana ya no parecía la misma. Sofía se despertó con una sensación extraña, una mezcla de felicidad y miedo, como si algo invisible amenazara con romper el hedillo, anadoa con romper el hundo helena, caunro aolo, tuho kojogo amino, analahand, alalendo alaka ando a clud, tisino and bakina pa seba sigud te seka palana kanakunda and I went and kick a bit that cause hap then you put that help with the well I got the when I app I like the well that so I've loved it's got up at the I got what I video Esa tarde decidió ir a buscarlo en la playa. Lo encontró sentado, solo en el mule, mirando el horizonte con una expresión que la hizo detenerse, sus hombros estaban tensos, y sus ojos, antes llenos de chispa ahora reflejaban un tormento silencioso ula, dio Sofía con cuidado, todo bien, Alejandro la miró, y por un momento no dio nada, luego suspiró profundamente, levantándose y caminando hacia ella hey cosas, que no te he contado, dio con la voz grave, cosas de mi pasado, cosas que podrían, aliardi de mí, lo sé superar. Sofía tragó saliva, sintiendo un nudo en la garganta. Che cosas, preguntó, intentando mantener la calma. El dudo y, luego comenzó a hablar. Relato como, su familia, había obligado, a separarlo, de su primer, amor como, promesas rotas, lo habían, marcado y como, había jurado, nunca ms, dejar que, alguien se, acercara, a su corazón, hasta que conoció, a Sofía letters, por eso, continue boando la mirada, no sus, si puedo, quedarme este, verano. No quiero Harriet, pero mi, vida, mi pasado, no, mi, lo permite. Sofía sintió que su mundo, se tambaluba, su corazón, se encogió pero, a la vez entendía, la profundidad de lo que él le dicha letters. Alejandro no era, un simple chico de verano. Era un hombre cargado de secretos. Y cicatrices antes de poder responder, apareció alguien Lucía la rival silenciosa del pueblo, conocida por no, dejar que, nadie fuera, feliz sin complications. Lucía sonrió con, milicia y, dirigen dos, a Sofía, de Ovia, Paris Q2, verano, teen ms secretos, de los que, imaginabas. Alejandro se tensó. Y Sofía sintió que la verdad amenazaba con desmoronar todo lo que habían construido. Lucia no solo conocía el pasado de Alejandro, sino que parecía dispuesta a usarlo contra él. No digas nada, susurró Alejandro tomando la mano de Sofía con fuerza, por favor. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. Sofía comenzó a cuestionarlo,
todo cada promesa, que habian, compartido, podia, realmente, confiar, nlo, estaba, a punto de perderlo, para siempre. Esa noche, la tormenta regresó esta vez, con fuerza más intensa que antes. Sofía caminó sola por la playa, la lluvia empapando su cabello y su ropa, mientras las lágrimas se mezclaban con las gotas de agua salada. Cada trueno resonaba en su corazón, reflejando su miedo y su amor al mismo tiempo. No puedo perderti, susurró, mirando al mar, como si Alejandro pudiera escucharla distancia, pero puedo confiar en ti. En ese momento, Alejandro apareció corriendo bajo la lluvia empapado, pero con los ojos llenos de determinación. Sofía dijo con voz firme pero suave. No puedo cambiarme, pasado ni puedo prometer que todo será perfecto, pero es puedo prometer que mientras este contigo, este verano, será real, que cada momento que compartemos será nuestro. Sofía lo miró, viendo la sinceridad en sus ojos, su corazón dolía, pero también leía con fuerza, sabía que estaba arriesgando todo, pero también sabía que el amor verdadero no siempre era fácil. Se abrazaron, bajo la lluvia diando, que el mundo desaparecerá por un momento. La tormenta rugía a su alrededor, pero dentro de ellos, abrazo había paz, pasión y un amor, que desafiaba cualquier obstáculo. Cuando la lluvia finalmente cesó, la playa estaba vacía y tranquila. Sofía y Alejandro caminaron juntos hacia el mule, conscientes de que el verano no había terminado, pero que les probes más difíciles estaban por llegar. Cada mirada, cada ros, cada palabra tenía ahora un peso. Mayor la certeza de que el corazón de verano podía romperse en cualquier momento. El adiós, el verano, había llegado a su fin, y con él, la sensación de magia que había envuelto a Sofía y Alejandro comenzaba a desvanecerse. La playa estaba consolo, asonado, consolo, el sonido de las olas, rompiendo suavemente, y la brisa acariciando la arena. Sofía caminaba lentamente hacia el mule, sosteniendo en sus manos la pequeña que Alejandro la había dado la noche anterior. Sus palabras resonaban en su mente. No puedo quedarme para siempre, pero mientras este aquí quiero que sepas que eres todo lo que este verano ha significado para mí. Un brillo naranja cubría el horizonte cuando Alejandro apareció. Sus ojos profundos y llenos de emoción buscaban los de Sofía. Letters no había necesidad de palabras. Todo lo que habían vivido, cada risea, cada lágrima, cada secreto compartido, estaba contenido en mirada. No quería que llegara este momento, susurró él, tomando su mano suavemente, pero debes saber que este verano tú cambiaste mi vida. Sofía sintió que las lágrimas brotaban mezcladas con la brisa marina. Y tú cambiaste la mía, respondió, pero tú siempre se siente que lo bueno tiene que terminar tan rápido. Alejandro la abrazó fuerte y tierno al mismo tiempo. Sus corazones latían al mismo ritmo, pero ambos sabían que este momento era frágil. Caminando por la orilla del mar, hablaron de todo y de nada. Promesas, de recuerdos, de cartas futuras, de secretos compartidos. Cada paso era único del verano que habían vivido juntos. Sofía se apoyó en su pecho, escuchando el latido de su corazón diciendo que el tiempo se detuviera. Cuando llegaron al lugar donde se habían conocido, Alejandro se detuvo, sacó un pequeño objeto de su bolsillo, un dage con forma de corazón talado en madera de la playa. Para que recuerds este verano deo colocándoselo alrededor del cuello de Sofía. No importa lo lejos que esto siempre será nuestro. Sofía lo miró, sintiendo que cada palabra perforaba su alma. Te voy a extraer tanto susurró, aferendos a él. Yo a ti,
Respondió Alejandro con una mezcla de tristeza. Y amor profundo, pero recuerda. Algunas historias no duran para siempre, algunas historias solo cambian quienes somos. El amanecer comenzó a iluminar el horizonte, teniendo el cielo de tonos rosas, y dorados. Alejandro dio un paso atrás, y levantó la mano en un gesto de despedida. Sofía lo vio alejarse, pies hundiéndose en la arena mojada, hasta que finalmente desapareció entre la luz del sol naciente. Sofía permaneció allí, respirando hondo, sosteniendo el colgante contra su corazón. Aunque sabía que el verano había terminado, comprendido, la había transformado para siempre. Cada risa, cada lágrima, y cada secreto compartido serían recuerdos que ningún tiempo podría borrar. Y mientras las continuaban su canción, Sofía sonrió entre lágrimas. Su corazón había amado y aprendido, y aunque el ardios dolía también, la recordaba que había vivido Viranoa que nunca olvidaría.